Tipor kaham sa koktwma nai tongnai joto raijani khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini phai sok phaikha chini o Kila amchaio jotoni saimano, Tipra Mothani wngwi tini mass gathering rally hai khe ba oro jaga, chongmari swkang ADC election, chongmari phaina swkang oro jaga o omoni paithak hinwi mano. Tamni hinba aswk khe borok phangkha taklai, je election wngna swkang je bubagra phainai tini jotoni saimano, miya bo hopung sapung borok announce khaimani, chir laimani, rally khailaimani, gari bai malkhung bai lukurokno ringmani. Tamni hinba BJP hapang je ADC no sekna naimani, abono kitingwi no tini Tipra Motha rok phan khe BJP rokno phunuknani bagwi kuthum laijak. Joto o Kila amchaini joto kwrwng kwrwng thaini kami kamini phaiwi, malkhung bai chaklaiya khaiwi tabuk bo twrwk twrwk phai tongo. Thik 3ta tamani jorao no bubagra phai sok phainai. Phiyaba jora rijak tongo 2ta o, phiyaba 3ta o joto nuknai Tipra Motha ni bwswk jora tei borok kuthum kha eba manjak kha. Hai khe chwng oro jaga belai khe active borok, social worker, Killa Rayo Joint Chairman ba borok sir Rathindra Jamatia bai chwng kok sanai. ADC saboni BJP ni na Tipra Motha ni kwbangma lukurok confuse wngwi tongo tabuk. Tamni hinba bobo sabo mwtwi, bobo sabo mwtwi. BJP hapangno kebo rwna muchung na, rwna de muchung na, tei muchung ya. Lukurokni bagwi bo chwng kok khnanai, lukurokni kok tei ADC saboni jaga, saboni bagwi Tipra Mothani da BJP ni, BJP ni je Minister Bikash Debbarma, bo samani kok tongo, 28 khan seat tongo BJP ni bagwi. Abo 28 khan seat tongmani, abo BJP ni bagwi na Tipra Motha ni bagwi? Abo chini sani kok tei sanai. Sir, pini lam sir, tei kok tongma. Jotono khulumbai kha. Tini to bubagra phainai. Chongmari swkang, omoni paithak ADC election swkang je, omoni paithak hinwi mankha. Tei to phaiglak bwlwi, o Killa o hai de. Tamo sanai sir, o tini ni je aswk khe luku kuthum laikha, tamo sanai sir? Tini ni kok kwcharmung khe kunu tei kok kwcharmung kwrwi. Omo just kaisa kainwi no oroni o main point wngkha khe, kaisa wngkha khe tini o BJP no o Killa area o bwskang election ni bagwi bidai rwmani, bidai rwmani panda, tei kaisa wngkha khe Bubagra no twiwi nai kwplai ni Bijoy Utsav o panda wngkha khe o Killa ni tini. Omo hai wngwi tongo. Wngkha khe Bikash Debbarma 28 ta bisa 28 ta phainai ba 30 ta phainai samani kok no kisa sa musugo ADC saboni, ADC saboni ya, all Tripura saboni, all Tripura hwnkhe Tiprasa ni. Hwnkhe omo hai borok rok no Agartala hai, Udaipur hai o je alka kubun wansarok ni dalari wngnai ha sek rwnai rok o dolok ni ADC saboni hinwi sa. Borok sai se maya kho ADC ha Tripura ha saboni, o ha Tripura ha khe Tiprasa ni. Aboni bagwi chini Tiprasa rok sai mankha o ADC bo raja ni ba Tiprasa ni no. Aboni bagwi bwskang ADC o 28 ta bisa 28 ta phainai saya. Hai phano borok tinta chaita le mannai BJP rok. Tei bad baki hwnkha khe bebak no bubagra wngkha mannai. Hwnkha khe tini no panda hwnkha khe BJP rok no bidai rwmani bisorjon khaimani tei kaisa khe raja no twinai o Killa area o Bijoy Utsav khaimani panda se obo tini. Sir, tini 11 March ni salmari no gari tei kubuni thaio bobo gari thaio bobo phainai. Bubagra tini chongmari swkang. Bubagra tini 11 tarik bwskangni salo Maharani Chelagao bubagra phainai, date thik ya kho, date thik kha, oro bo kotorma jonosabha khlaijaknai, oro jaga bo haino BJP no bidai rwmani panda khlaijaknai, bubagra no twinai election swkang advance Bijoy Utsav khaijaknai Maharani Chelagao bo haino. Tini luku kuthum panda no karwi joining program bo tongnai tini, mane joining bo khlai phainai, mane BJP ba CPM ba Congress ba IPFT omo hai party jai bana tongnai rok tini non bothao mane joining khlai mani to. Joining program kha khe tini khe 200 ni above family, borok ya family, 200 ni saka 250 family hai tini only BJP ni yakarwi Tipra Motha o joining rwnai. Tini o phai tongbai khe hai se. 200 theke 250 family eba nukhung ni Bangladesh rok phainai khe Tipra Motha ni voter se ba 1000 joining na bole. Voter to kwbangma no huge voter. Nwng khel khai de, tabuk Saimara haio bus thangjak, chak ya hwnwi nai, kol sokpai tongo tei gari thainwi hor hwnwi nai. Bus kotor kotor thainwi thangkha, borok bus khungsa se tongwi okhar maya jaga o, bus duita thangma se chak ya hwnwi teibo gari rohor de hwnwi baksa jolijaklai tongo, dani gari kolok rwmaya hinwi. Tamoni bagwi gari kolok rwmaya hinwi je kotokjak tongo. Omo hai obostha halwi tongo. Aboni bagwi tini ni wngkha khe BJP rokno bidai rwmani panda, Bubagrano twi Bijoy Utsav khaimani panda. Chwng ADC election swkang no sai mano, Killa o onno phano lori maya, challenge khe challenge, oro jaga advance chwng Bubagrano tei advance Bijoy Utsav khainai tini. Sir, paithak kok swngsinai, chongmari swkang thangnai bisi eba taklai bisi o tabuk ta chongmari phainai kha. Chongmari swkang BJP de aboni hamkrai khlai kok na Tipra Motha, noni Tipra Motha o Killa amchaio. Nwng kisa jate nini mane sima jora tei tong bai, nini se nini confidence rok nwng je, as a nwng khoroksa nwng joint chairman wngwi no. Nwng media person, nwng khel khai nai de, Nitto Bazar, age o lama, ompi lama tongmani, lama kuphungwi thangkha, nwng media khuk thangwi tisajak, je Bomra Koloi tei ompi o thangmani lama kuphung paikha, nini nok bwkhak yango nwng sai mano, abo bo amolo. Phiya BJP ni abo lama kwphungwi thangkha. Jemon Tulisram lama, jemon Kajigang yang Athrobela lama, age o pis lama kaham tongmani, tabuk Ipsolin pojon kukhurwi thangbaikha. Amo hai wngkha khe BJP ni jeta Killa area o cholwi tongmani. Phiya Tipra Motha phaiwi sport school orno nainari takphano Killa o kotorma tongo. Tei kaisa Nogendra Jamatia, Pitra Kami Community Hall kotorma nwngbo thangkha na. Tei Rotimohan Jamatia, tei abo Bagma o, tei kaisa Udaipur Zonal, ai Gomati Zonal, jeta office udbodhon khaimani, omo hai kami kwtalo jeta ta hostel kotor khaijak tongmani, tei kwbangma Astroturf football Tulisram hai, Khumpuilung hai, ei je Thelakung Molsom, oro jaga Astroturf football jeta khai tongmani, auditorium tei kaisa 1000 capacity, 1200 capacity, Jamatia Hoda head office Athrobela o tabuk tangjagwi tongo. Hingkhe omono nwng uansuknai sire, ei je Killa area o ADC ni rang kwrwi twi phano sabo develop khaikho, sabo khaiyakho, abo public jonogon nokno norok bo kaham khe media borok norok swngwi naidi, borok sai mano kaham kheno. Hambai sir khe.